Maikanem Abilin. Pinapalabas rimwar adagos ni Senyor Simon iti punerarya gapo iti imbaga ni Ela ken kuana at tinakamasaya gabangkay ket iso tinaudi nga anak da iti Daydi Marina a pinapatay ni Doña Anita. Iti ruar ti punerarya immasidag ti taga-media anak angeg iti saritaan da kini Ela ket nagdamag da nupudno tinangeg da nga anak na ni Elisa. Inlibak ni Senyor Simon sa kalpasan na pimanaw da adagos kini Bart. Dinamagmat ni Victor kini Padre Ismael no adda panggep ng agdarum gapo iti pan nakatay ni Elizabeth ngem awan panggep ti pading agdarum. Insang sangit na ti sakit tinagem na. Inawagan mat ni Ela ni Senyor Simon ket nakapungtot daytoy iti imbaga ni Ela. Gapo iti dayta binili na ni Bart amang patay kadagiti adday ti listan na ket karaman ni Ela. Itagagayem adtoy tituloy ti nobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Itante panagtignay yo. Amin na nakasurat iti lista. Punasan yon. Senyor. Agrapan tayo nga Ela. Iraman yon. Ha? Ni Ela, senyor? Wen, itante panagtignay yo. Ket agraman dayjay a Carlota. Iraman nyo matan. Senyor. Sige. Agtignay kayon, Bart. Wan, senyor. Kasaritak dagiti kakadwa. Boss, di mo lamaw. Agtig-tignayak nga agmamaysa. Kaputa sayang matiing karidi ni senyor agong kuna. Sige. Agtungpal tayo nga ron iti bili ni senyor. Awan boss, itamot lang. Bayan tayo kay lang di plantasyon. Tada iti abanag ti asikaswan tayo. Saan tayo ngagpadlaw, ngagpalpaliw tayo iti mansyon da Carlota tungan. Awan boss. Sige, umay kantungan. Awan boss. Nalanmang da ito nang iparkingan tayo iti kotse. Saan daan nalaka makita ditoy. Pag naantalangan, aging ga iti asidag ti mansyon da. Awan boss. Kasano itan, Victor? Anya ti aramidan tayon. Di kagdanag, mama. Nakasarita kong dagiti amin nga da reklamo na kini Senyor Simon. Sangsang kamay sa kami amang kalaban kini Senyor Simon. Victor. Katkas itinako na ti ator niya gayem yo. Dakkal tinamnama amaabak ni Senyor Simon iti kaso. Amok dayta. Numabalin la ko ma. Siya kung timang singir iti dayjay a Senyor Simon. Saan, iho? Idalan tayo amin iti legal. Tadyak kayat ang maisagmak ka. Tadyak kayat ang makilaban ka kadakwada. Wan, amok, kabailam ida. Ngam adda tilintag ang mangusig iti kinadakis da. Mama. Aramidan tayo ti amin. Uray pa'y maibus ti kwarta tayo. Basta agsungpat dayjay a Simon iti kinadakas na. Iso tinang patay iti daydi papam, iho. Iso ta. Mama. Nasingpat a tao daydi papam. Ngam pinatay ta. Kat babaan, di pa nagtitinulong tayo amin a biktimada. Patsak ada tayo tagbaligi. Boss, nagtalatagwan dyan ti mansyon. Kat awan makita ta kada Victor. Agpaliw talagta. No bilang ta makita ta na Victor armor iti gate. Paltugan ta kadain. Wan. Oray asino ang makita ta kamang ti pamilya ni Victor. Iraman tamatan apaltugan. Awan boss.
nabayagtan dito yung agpalpaliw. Ngam, awan mo ti mapaliw ta. Sige. Baliwan tanto manan ti umay. Awan boss, pumano tan dito. Mapantan, ije paraiso. Sige, tuan. Boss, ule asinon ti umuna paltugan tayo ha. No asino ti umuna makita tayo, di iso ti paltugan tayo. Bantuan, tinapatag. Marami tayo tibilin ni senyor. Juan, kayat ko paltugan na dya pa 3 mile. Kayat ko asyak, ti makapaltugan ko na. Kabalam lakit di, apay katasan. Kabala ka. Siya kon, ti mang paltog ka ni Padre Ismael. Ado tayo mga ansong. Adamat tin ebidensya tayo at talaga ako kuha tayo ti daga ngay nag-aguman ni Senyor Simon. Wenando, kansan laday ta tinagbasulan da. Ado pa'y ti kinadakas da, arumbang asong batan da. Agtitinulong tayo mga ansong. Amin tayo a biktima da. Agraman dagiti babae nga impupok da iti pasdek. A pinagbalinda nga balbalay dagiti customer da. Nakasaganan da maten na sumango iti pangukuman. Nakasagana da amang ilaban iti hustisa para kadakwada. Siya kung timang sibog ka lagi ti masitas dito igid ti dalan. Awan matlaing taramidan. Iso... Adan ang paltog kanyak. Siyak ti pong triada. Kumamanga kiti dayadak kilapuan ti kayo. Salbag. Apa ngay? Nagbinti sakmat. Naminto a pinaltoga ngamdak na tirwan. Kalat mo ta nagpukaw ti pade ti panakitak. Ha! Apa ngay? Ayan nan. Gamsa na bale. At danto sa bale akong daway. Pumanaw ako ditoy. Oh, ano yung tinapasamak? Walang Victor. Adan ang paltog kanya kitinamido. Ngam sana ka napuntaan. Anya? Asino? Nailasin nyo? Saan? Awan nakita ka tao itaglawlaw ti simbahan. Padre, amang ano dagiti sigod ang nagpanggap kada kayo iti dakas. Amang ano iso dati ibagbagam anang paltukan ka. Oh, agandad kayo kumakanayan, Padre. Agpaggad man ng tibiyagyaw. Oh, saan kayo langan narumrumar? Tadelikado tibiyagyaw. Manong Victor. No kasapulan nga agigam kayo ti paltog. Tapno adda kalasag yo. Aramidan yo. Kuna idi ni Elizabeth. At tinagpanggap kanya kiti dakas adandan ni nakatayak. Ket dagiti pasurot ni Mayor Alban. Ket akin nagam. Awan sa bali no diti Mayor. Kaya't nasawan day ta. Ti mismo nga amak tagpangpanggap iti dakas kanyak. Kaya't nagapatayan. Diyos ko. Anya day to'y na mapaspasamak. Isurunak iti rumbang nga ramidag. Ngam. Napudno mat ti Mayor kanyak. Imbilang nagkano nga anak. Ket kastaone adanag na idi iti panagpukaw ko. Nariribok ti panonod ko. Padre Ismael. Ti Mayor. Kumusta kan, Padre? Mayor. Sinarungkaran ka, tagayat ka makita. Kaya't ka kumustaan. Kasla mas daw ka. Iti pan nakakitam kanyak, Padre. Pamungka di akailiw kan. Kaputakas iti kunak idikan kan. Imbilang kan nga anak. Anya. Aun gaya, Padre. Jakon makaumain no kastamis.
Kaputang kanayo na kamakumikom. Italanay ka na kitigundaway amang sarong karkan ka. Ahon kaya mang tenak iti kwartam. Mabit lang. Ato'y padre, awatom ko ma. Mayor. Dakhil ti kantidad da ita. Kwartam. Uno, para iti simbahan. Makamukan, padre. Jak maawat dita kwarta. Mayor. Awatam ko ma, padre. Talaga mataparakan ka na ito. Sagot ko kun ka, gapo, tanapatag ka kanyak. Di mo lang mo. Umadani mo ten, di ka nibusanam apadi. Sige, Mayor. Awatak dita kwarta. Ipaay ko iti simbahan. Nasayad. Sige, padre. Inakon. Kat naragsakak ang nakakita kan ka. Anya da ito yung marikiriknak. Jak may lawlawag. Naimbag mo't ti Mayor kanyak. So akas la jak patyan ti kunada. Nga iso ti akin nagam iti dagas idi anapasama kanyak. Jakam mo, no asino ti patyan. Papa, mabalin ka dito agkidang. Anya day tayo, ha? Ada ka di parehot mo. Papa, kailiw ko nga mintisigod ang kayan ayat ko. Diyan kon makita kan makasarsarita pa eh. Lipate mo. Diyak kabalan, Papa. Ipatay ko na lipatag ni Victor. Anya? Papa, awagan niyo ko man ni Victor. Kat awisan niyo para iti may sapaskan. Agpaskan tayo kat awisan niyo ni Victor. Agpaskan tayo nga awan gap-gapo na. Wan, Papa. Sana masapol ti paskan. Ala, no kaya't mo makita. Sige, sikan ti mismo nga umawag kan Juana kat awisam. Papa. Sige lang, iha. Awagam kat awisam nga umay dito'y balay. Hello, Victor? Victor, please. Kaya't ka nga awisan dito'y mansyon. Mabalin? Itiyan niya agad. Kaasyan na ko, ma, Victor. Kailiw ka nga min ang makita. Agsarita talaang iti oray ang pagbiit. Please. Awan tirong ba nga pagsaritaan ta, Rina? Please, Victor. Awan tanawin ko kan ka, Rina. Imbaba ng telepono. Ibwisit a lalaki. Talaga nga agtul-tuloy di pa ng paspasakit na kanyak. Agikaro day jay nga ami. Isa ti makagapo amin dagitoy apan nakapaspasakit ka. No kasta, narina tinakasaritam iti telepono. Juan, kaya't na mapanak ijay mansyon da. Anya? Ang imaman rason, tapno mapanak ijay. Talaga nga ipamuspusan na ti panagkita yo. Gapuday ta itinalaos a panagayat na kan ka. Aging ga ita, saan pa'y laang agsardang? Talaga nga agayat kan ka iti kastaunay. Rumbang nga aklunen na asan ada kami ti para iti tunggal maysa. Gaputa talaga saan ko nga ay ayatan. Victor. Ami, kayat ko nga kalaysatan. Iti kasta. Agsardengan ni Rina. Anya? Agkalaysata? Anya ti bagbagam, Victor? Nangag mo ti imbagak. Agkalaysatan. Anya? Awan parikot iti dayta, iho. Maragsakan iti dayta nga imbagam, Victor. Ala, agkalay sa kayon. Awan mo't ti makaiparit. Awan ti lapad.
Wanan ti Ella. Ngam ti parikot ni Ami. Agkadkad. Apay? Bayam, kasaritak ni Ami. Adda kagayam dito'y tirasa, Ami. Dito'y gayam ti pakakitaakan ka. Ante Ella. Kasla agpampanunot ka May papaniti imbaga ni Victor, ante. Ngagkalay sa kayon? Wen. Apay apagkadkadam. Kat napudnumat kan ka. Ante. Saan asyak ti maikarikan ko na? Amuyo matan tinapalabas ko. Saan akon maikarikan ko na? Saan alimad kan ni Victor dayta, Ami? Ngam itilikodan dayta. Ay ayatan nakapailaan. Ante. Ipanagnak ti panangikalay sana kan ka. Isungag kalay sa kayon. Taawan mat ti parikot. Oray ni Ma'am Carlota. Maragsakan iti dayta asing-asing ni Victor. Anya. Ella, mapanta iti kabisera. Mapanta iti amamok nga taparlor na. Ado ti amamo na ngagdadait iti wedding gown. Kaslada kayo matan ti magagaran, Ma'am. Talaga, Ella. Iso arumwarta itamat laan. Kat saan tan nga ibagakin ni Victor ti papananta. Tapno sorpresaan tanto. O sige, adakan ka dayta, Ma'am Carlota. Dito yun nga parking ko to'y kotse. Pag nauntan amapan iti parlor jam amo, awan mo't ngamin pangiparkingan ta iti kotse ijay. Sige, Ma'am. Ala, umay kanela. Surutan na. Wen, Ma'am. Ay na, kasla makit-kita kun ti panagkalay santo da Ami ken Victor. Uray siya, Kela. Magagaranak una yan. Ah! Magkalota! Asino tinangpaltog kini Carlota. Gagayam. Di uliwan adinggan ti dandanin panaggibos ti nobela tayo anapauluan. Maikanem apilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon Jun Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Maikanem apilin.